Mandela cok sakit-sakit paci umanat yogung badan mandeyona kok sempat pendek nak umur mandeyona kok sempat pendek nak umur duya mande tetap mendoakan agung tercapai jualana kanan bayi yona batamu jualan nak kanan sanang yona ande tak kalau Cyril Asmara dusana lamo dusana menunggu Cyril Asmara kinilah masuk di tahun baru jago Cyril Asmara kembali ingin masuk di tahun 2021 ketemu dengan album Cyril Asmara ketik Sinar Padang Official boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye Dusana. Bye-bye Dusana. Di tepi anak bandar tumbuh kala di malam di tepi anak bandar larang jauh jalan laju orek laman jalan larang jauh jalan laju di karang lapan tun osarato lakabai okot salah lama aplarang rantau olah sajo aku
mai mau Otabang kayu di tepi sawah baranang di tepian karano badan kaba-kaba kok salah tolong dimaafkan. Kok jadi awak merambah lain talang lain pangalan patah penyuluh tangkai bunga karano badan pak kaba-kaba lain tukang lain buatan gurunya lain mandiang pirin asmara. Kalau jadi juo maramba sito jana sito jai tinggalnya dake palobana dek karano badan pak kamangarang kaba bakaba bukan jadi pandai parintang apa nama ngapa tamu dia kata ngayo kambang bungo di dalam koto jatuh daunnya pane hari di karang sejarah pak jadi kaba kok salah tolong disapu ampun yo maaf pak olah badan kami pagi orang babi dua anak palobana osamo joana ujung aye kambang bungo di tepi jalan ke tanah jatuh sularonyo di sembana siana seri abi cerita masuk to bilang kejadian di daerah Balai Selasa kecamatan Darana pesisir kabupatennya di Painan apa nama judul cerita berkatnya doa badan mande mae kita masuknya ke seri kaba to karang cerita menjadi kaba menurut sejarah pak diterima bepokok mengko menjadi bahasa mengko bemulo
Oba aku asa samulonyo kejadian di Balai Lasa Kecamatan Ranapa Sisi Kabupatennya di Painan. Odisinan tampe kejadian Balai Lasa daerahnya Lawe Abana Kampung Keteknya kejadian di Mudie Limau Sundai Pai. Kejadian di Mudianya Limau Sundai nama Mudie Limau Sundai masuknya dake simpang Tugu iyo di daerah Balai Lasa. Odisinan tampe kejadian to sabui namo lapalakunyo nama bintangi cari toko adola urang baduo laki bini pae. Orang baduo pak laki bini sia namonyo na laki-laki sia namonyo na perempuan. Otot sabui galanyo dengan namo sia ko namo na laki-laki banamo Buyong Rafael itu namo na laki-laki. Otot sabui namo bininyo sia ko gala dengan namo banamo inyo Upi Abel Tuhan. Oba namo inyo Upi Abel Rafael namo lakinyo si Abel namo bininyo. Oba anak sorangnya laki-laki karano anak laki-laki siako galajo namonyo. Rafael namo ayahnya si Abel namo mandenyo anak nanado pak laki-laki siako gala dengan namo banamo inyo pae Buyong Agung Tuhan. Oba namo inyo Buyong Agung panggilan dari mande yo Agung panggilan dari bapak ba itu kalau kau dipandang. Oh akarajo ayah badaninyo akarajo Buyong Rafael karajo lahi elok bana karajo lahi rancak bana inyo manggale belok balai Tuhan. Oh inyo manggale pak belok balai cuy itu karajo badan Rafael kadang-kadang lape ke sungai Tunu ado tibo di ayaji ado juo lape ke Kambang sampai manggale ke Surantie. Oh jauh jodake pak lanyo jalang di maka mungkin dapet piti ba itu karajo ayah Agung Tuhan. Oba itu karajonyo ayah Agung disinan kalau dipandang nam bapak manggale tio ari disinan kalau kok dilie abiari baganti ari baganti pakan lama lang tibo di si Agung awak mulai masuk sekolah. Oh masuk Agung sekolah dasar sedang di dalam sekolah mandela coba sakit Tuhan. Oh mandela cok sakit-sakit di sinan kalau kok dipandang hendak to etong lamo nak paralu dibilang lamo. Oh tumpak de inyo Buyong Rafael lai manggale tio ari tapi kabini kurang jujur pitinyo indah barasa sampai Tuhan.
Oh anaknya sedang dalam sekolah Agung dalam sekolah dasar Mandela cok sakit-sakit di sinan kalau kau dipandang nyo imbau nyo anak di mande onde nak kandung Agung naik otak dia kurang jinak dalam lubuk kailia mako babandan kamarilah nak Agung duduk ado kato kaban-kaban yo nak oh mandang kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang ala tibo buyong Agung setonyo tibo badan Agung onde mande dengan mana apa sabab mande Agung dipanggil yo ma oh sabab mande anyo Agung dipanggil mandang kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang mengecek mande sekali onde Agung anak mande hodang dia Agung anak mande danga kato nak simaan buni kalau dicalik ko be bapak lai bapak rajin bau sao manggale lai tio ari tapi piti ndak nan ape ndak bara sampai bake mande antanyo manga bapak badan Agung ho antale jujur nak bake awak antanyo simpan piti di belakang awak Mandela cok sakit paci umanat yogung badan mande yona kok sempat pendek na umur mande yona kok sempat pendek na umur duya mande tetap mendoakan Agung tercapai jualana kanan bahagia yona batamu jualan kanan sanang yona kok sempat yo pendek umur mande kok tinggal besok yona lain elo nak tinggal yo urang elo bain dua angket tolong paringan tangan Agung yona jangan sampai awak kebancian urang jangan sampai urang berang kawa ba itu kato pae kato mande Tuhan oh anak sedang dalam sekolah duduk di bangkunya kelas 3 ba itu bana badaninyo mencalik mande menangi mande sakit sebantu itu jo Agung lah menangi ya jawaban badan Agung honde mande danga bana mande kok sempat mande indah ado ko ayah ndak dapet diaro doa ya Agung ko ndak ado mande agi balanjo nanaya ndak pernah agi piti mande kok sempat mande ayah ndak ado kama Agung kama ngapai kama Agung minta tolong Agung di dalam mande basikola mande jangan pendek lo umur mande ba itu kato badan Agung mamana Agung kamande mande katonyo sampai nyoa dari anak sinan menjawe badaninyo menjawe mande sekuti konde nak kandung Agung naik nan sabananyo nak badan mande sayang nak kebake Agung yona tapi kok dapet nak kendak mande yona hujan pendek ala na umur mande tapi lain rasonyo badan mande lain rasonyo tubuh mande tapi kok sempat umur pendek paci umana nak badan mande yona
Pacik diagung manat mande kok sempat pai jona lain karena awak dak badu sana dan sampai badanang cepet tangan maliang marampok janang cubo yona homambana la mande kabake agung jangan banyak parangai pai jurang tolong ingan tangan cepet kaki kamaran suruh tolong paina hopa banyak lah jago padolalo pa banyak susah nak padosa nangkot sempat pai jona lain bulie nak sayang na indu angke Tuhan oh boleh nak sayang mana indu angke mandanga kato bantu itu di sinanyo agung kabakato menangi juo badan agung onde mande dengan mana mande oh minta mohon awak kemane mande oh jan pendek ala umur mande nak mande agung di dalam mande wasikola mande oh kok dicali sifat ayah lah mande badan agung dak ado do mande kamanolong awak mande oh dang-adang bali ayah dang indak semanjak sakit badan mande lah jarang mande ayah babali mande kok sempat mane indah ado kamagung mane minta tolong Tuhan oh kamagung mane minta tolong mandanga kato dari anak onde nak kandung agung naik onan sabana nyona badan mande mande lahi ado badusana mande baduona baradik kakak nantuo kakak badan mande nantuo kakak laki-laki honang ketek badan diri mande tapi dak ado balik-balik semanjak barangke dari kampung dak ado pulang nak ke nagari lalabit 30 tahun Olah biar nak 30 tahun na inyo nak balik-balik ndak ado inyo pulang kampung tapi kok iyo pendek umur manena oh menurut sejarah diterima kalau nyo kakak badan mande kata orang kakak nak di Jakarta lah jadi orang kayo nak di Jakarta oh menurut sejarah diterima tinggalnya dake cempaka putih di sinan bana maka kakak tinggal yo mama dari badan anak mande oh yo mama dari badan agung tapi kok susah agung besok di kampung kok iyo pendek umur mande kok lanyo gadang nak badan agung calik lah mama na badan agung yona oh calik lah mama nak badan agung tapi danganlah diagung dangan umanat kato mande kok foto nak ado mati go buah onan cie foto mande jo kakak iko mama badan agung nan cie fotonyo bersama-sama nan cie ayah badan mande nan cie mande nyo badan mande nan seorang kakak badan mande nan iko mande nak waktu mudo yo nak oh tapi kok iyo pendek lana umur mande simpanlah foto elok-elok simpanlah foto di badan agung kok lape agung ke Jakarta tanyoan cempaka putih yona oh tanyo di sinan 5 kampungnya cempaka putih yang cari mama di sinan niko foto ado babau
Hoba itu kato badan dirinya dibuli nak jalelo di badan agung iyo lama maknya dari badan agung kalajo namu boleh tahu banamu inyo buyong satina Obana moyenyo na buyong sati ba itu kato badan mande sati panggilan dia banyak di Jakarta tu nak sati juo urang bitau di badannya menurut sejarah diterima yona Hotumpak daerah Cempaka Putih kok rumahnya memang lagadang kok oto jangan disabui pulau kok kadai jangan dietong rumah kontrakan nak banyak pulau yona rumah petak banyaknya buwe inyo babini jorang Sinan inyo babini jorang Jawa itu sejarah diterima ado baranak nyocie parampuan Oh itu dulu nak sejarah dapet tapi kini komayo mama di badan agung nyolai masih duit juo simpanlah foto elok-elok 100 sure dari mama iko pernah nak mengirim sure simpanlah foto gung elok-elok yona Komandang kato rupo itu di Sinan kalau kok dipandang mandang kato mande menangi juo badan agung onde mande sayang yo agung mande Hokok sempat mande indah ado alabana badan ko kadang baca liat mama ke Jakarta nambedo mama mande ko nak tahu mande Ona bedonyo mamanyo aku ndak tahu ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu onde nak kandung agung na percaya lah nak badan agung asa bacalian foto nanti go buah pasti mama tahu dia agung ba itu kato badan mande Oh kato sampai sabantu itu nyo simpan foto di badan agung fotonya simpan sureknya simpan di Sinan kalau kok dipandang jangan lupa nak janji jo mande jangan lupa kato mande yona komandang kato rupo itu lasana ngati badan agung Sinan tu mande kabakato tolong awai nak tangan badan mande urui tangan mande picik tangan mande taraso tangan sakit taraso kaki nak ngilu Hoba itu kato badaninyo sadangnya mande memerintah nyo picik tangan sekutiko nyo urui kaki elok sadang memicik kaki sadang urui tangan nyo pa hola malang tibo di badan agung umanat tinggal di badan agung sadang inyo urui kaki sadang memicik kaki juo aja lula bilangan sampai lah mati mande Oh badan agung yo pae dek lah mati mande badan agung mainyo sadang memicik kaki dek kalamaan memicik kaki nyo sangko mande tekalo yo pa hari ado pukul 9 meningkat pukul 10 nyo sangko mande lalo juo indah nyo imbau dopa di siagung Tuhan Oh indah nyo imbau doa di badan agung dak ada mande nyo imbau ba itu kalau kau dipandang dak guna etong lamo indah disiko di palamu Oh sadangnya sabantu itu dek lalamo juo memicik kaki mande baru mengecek badaninyo mengecek agung sekutiko onde mande dengan bana mande Ariala mande
puasa balik indak kok lapar badan mande kok lapar nasi bambi ande inyo mai bau bantu itu namande indak menjawe nyo jagoan juo badan mande yo pak ho mande indak ado menjawe ndak ado menjawe do badan mande dek lamo bakal lamoan baru manangi badan agung yo pak ho manangi badan dirinya manangi maratok-ratok tadang ratok tengah rumah barulah datang rangkuli liang Tuhan. Oh datanglah orangnya berdekatan di sinan kalau kok dipandang satu datang orang bakama berdekatan lah banyak orang nanti bo di sinan kalau nyo calik nyo pandang bana badan abel nyo pandang bana nyo mande dari badan agung di sinan kalau kok dipandang satu nyo pandang badan mande onde nak kandung agung na lah malang nak tibo di agung lah mati mandena ho badan agung yo nak mandang kato bantu itu mandang kato di namanya marato agung ho dake mane yo pae onde mane sayang yo agung mane Honda do ibu do mande badan mande ho agung nan sadang mande ketik mana sadang dalam sekolah dasar duduk di bangku kelas 3 dapet mande lah mati pulo akadayo ho badan agung mande nyo menangi dake mane Tuhan hoi nyo menangi dake mande nambahnya ala latibo orang ibu pak mencali agung menangi baru bakat orang nambahnya onde agung anak kami onde agung cucu kami. Oh indak kuadona ayah pulang-pulang dona ho mandanga kato rupo itu onde te serato aye onde apa serato angku lah seminggu pa ayah nak pulang mande sakit sabantu iko ya pak oh ayah nak ado balik-balik agung seorang mau nian mande kini lah mati mande agung akadayo pak oh badan agung pak ba itu tangan badan inyo Tuhan oba itu tanginyo badaninyo aye mato badare-dare yari bertambah tinggi ju hari ada pukul 2 balik meningkat ke pukul 1 bayi orang namanya jadi baalai nang kaelo kadi kubuan kini ko badan abel ko atau to tunggu suaminya bakato orang nama samo to malam kan mai semalam to tunggu dolunya badannya ayah agung ya pak hokonda jo bali hari besok barunya mai to kubuan mandanga kato bantu itu risinan kalau kok dipandang maalun saja badan agung ho mandanga indak bakubuan rancak juo mapak sebantu itu rancak ditunggu ayah balik nak sanang hati oh ayah agung ya pak mencari mande kabaku buat Tuhan
Oman caliak mande kabaku buat di sinan kalau kau dipandang indak toetong etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana hot tinggal agung sedang dakek mande mai mande sedang tabujut to bilang bapak badan agung oi oi nyo buyung Rafael kiro nyo bapak pak badan agung mangkoi nyo ndak balik-balik nyo lah babi ni mudo di batang kang ape tuan nyola babi ni mudo nyoa di batang kape di sinan ni nyo babi ni anak kan kampung ketek nyo di sinan kalau kau dipandang omang koi nyo ndak balik-balik di sinan kalau kau dilihat nyo ado babi ni mudo mangko jarang pulang ke rumah yo pak ho tumpak di hari tujuh agak sajo di badannya buyung Rafael tadaga nak balik ke balai lasa nyo ambil onda ke tampeknya balik Rafael ke balai lasa oh balik Rafael ke balai lasari ado puku ampe patang agak de inyo sadang jalan sadang diate onda ju nak lamu inyo ate onda ola penagari pasa batang kape tababang simpang muaro hati jan lo di pacame de inyo alado babi ni mudo la penagari simpang muaro tababang jambatan panjang sajak dapet babi ni mudo la jarang babalik pulang tuan olah jarang nyawa balik pulang ba itu kalau kau dipandang indak toetong lamo bana lape nagari jembatan panjang nampak daerah tanah kare di maluat tindak kamamang katojo inyo balun jale lape nagari tanah kare alalado la sungai pampan ho dalam marok lati bocah me bininyo sakit dulu batinggalkan lape nagari sungai pampan ho ala nampak daerah taluk bini lah sakit batinggal nambe doa nak bayin dua tuan olah penagari daerah taluk lati boynya ditarata kok sempat anak ndak bayin duk kabaan nasib anak awak yolah penagari sitarata lah nampak daerah silan sano hilang roman galaknya nampak takut doang anak oka mati laju tibola onda diampiang para ampiang para pak lewat sekete menampu daerah laku oko lape nagari laku tababang babang ujung ayem
Hari bertambah sanjo juo sanjo bajawe dengan malam dak guna to etong lamu. Oma alun pa badan Rafael sedang di hati lawan dayu. Indak to bilang namo bana, indak disiko di palamu. Di mau ndak tu tibon ndak di daerah Kambang. Olah penyo nagari Kambang tababang daerah pacuan jolakitan badake jo simpang lubuk bagaluang lape simpang lubuk bagaluang manampu si Kotoraya. Olah penagari Kotoraya la nampak si Padang Laban nona bajalan olah tarwi layu onda bajalan tarwi juo di mana tibon latibon di Labuan. Olah penagari Pak si Labuan la nampak si Simpang Melang la penagari Simpang Melang la tiba di Simpang Pale. Oh di malo hati nak kamamang kata joinyo balon yang alena olah penagarinya Simpang Pale di sini nampaknya daerah Kampung Baru latibo di Balai Lasa Marau ndak kemudian dipandangi yo kemudian limau sundai ondak guna to etong lamo ndak guna dibilang lamo bananggaran pukul sabale lah sampai ondak kemudian tuan. Olah sampai nak kemudian nak bara jauh dari rumah lah nampak tagak bendera hitam tersirok darah di dado sak sangko tiba sekali. Oh mungkin si Abel bini awak kok lah meninggal ndak badan Abel ba itu kata badaninyo yo pak. Oh indak to bilang lamo bana ndak paralu dietong lamo sampai ondanyo ke rumah sekutiko. Oh nyolataan onda ditampe nyola tibo di labu rumah baca assalamualaikum nambahnya mulai menjawe alaikumsalam kata orang. Oh nampak lainnya sekalian satu nampak buyung Rafael anaknya sedang ngado juo si Agung sedang deket mande opa. Oh mamaki Agung imbawaya onde ayah dengan bana badaso bana badan ayah lah seminggu ya nak balik lah mati mande. Oh mangko pulang ya nak adoi bodoh badan ayah doya. Olah jale kami ya indak badusana doya. Dusana indak banampadi doya. Oh mandela jale sedap sakit. Pe ayah nak balik Dapat lama mangko balik lah tabuju maya mangko pulang ya
Olah tabuju mai ya mangko pulang ado ibu doya badana ya kondak bana ibu kamande ibu kagung ya jadi juo ba itu kato badaninyo Onda guno to etong namo mencari anak marato bantu itu namanya lama nangi pulo ya pak hakato orang badakat tenunde agungnya anak kami jantangi nak terlabi-labi minta mohon kami namanya membue ibona oh hati kami jangan mana angin badan agung Oti bola ya nyonyo ada kemande nyoda kemai sedang tabuju di sini nagung kabakaton de mande dengan mana jago lalai mande dari lalu mande hoi komaya mande laba balik mande Oh jago lale mande dari lalu jangan lalu mande lamu bana ayah siagung mande oh lava balik mande ba itu kato badan agung Tuhan Hoi nyo manangi taisa-isa ay mato badare-dare nyo ambil anak de ayah yo nyo ambil dirapa elon de agung anak ayah jan manangi nak nangi ju homohon ayah kabake agung yo nak Hokot salah badan diri ayah Kot salah ayah lambek balik Jangan berangi badan ayah Bari maaf lana ayah de agung nak Hojan menangi nak nangi ju Membue ibu hati yang ayah nak Mamboe ibu mana hati ayah mai mande nyo sedang tabuju nyo ambil tangan nyo badan mande nyo ambil di badan agung onde mande sayang nyo agung ikwaya mande ala babali mande oh awai la mande tangan ayah mande oh la bali ayah ke rumah mande dapat mande alun yo jago ndak ibu mande de agung ndak sayang mande de agung mande oh mande nak sedang pae tabuju ju nan agung menangi nambahnya oh marato ju yo pae mencari agung lama nang Tuhan Oh mencari agung lama nangi ba itu kalau kau dipandang nak guna toetong lamun malam semalam itu hari badaro darang siang agung marato Hodak ke mane pae duduk lalai
agung Hujan mande-onde Lalu juoi Komagung Nakit mande duduk lalayo Mande agung hari pertama Pagi juojan tabu juma Oh ditampet tinggi dua nemane Onde mande osa yang joang agung sadang oda lam sikola agung sadang mande kuat balanjo mande la mati bantu iko jo siama agung minta pi tio mande duduk ma sayang mae kabake mane sayang jo agung mah harapan gadang mane badan mane duduk mangai agung ketek mande meninggal apalah tentu nak kebalik-balik lain mak pulang ke rumah kemagung minta nasi oh mande sia lupa pulang di sawah sayang jo agung ya kambang labung oh maya tapi janganlah oh ayah duduk mangai honde agung ketek mande meninggal lapak mama minta makan oh mande kuna bawa kum sekali malah talo le siang
dipandangi anggaran pukul 10 orang latibo kasado pai kabuki pai kapandam tempe kuburan ado pai mengali kuburan padusi mamandian mai baitu kalau kau dipandang oh nampak di badan diri agung mandenyo mulai rang mandian marato badan agung mae selesai mai para mandian babungkui jo kain kapan lah sudah babungkui jo kain kapan nampak lah mande lah babungkui marato badan diri agung yo nak kawat tamu le mande jo agung lo mande oh mande lah jale kamasuk tanah mande oh agung ketik sabantu iko josi agung kabayo mandelai ayah nak kamabalik kamagung oh kamangadu yo mande mencalik ratok pae badan anak yo pak Hosinan bakat ayah dari agung nambah namo badarapa elonde nak kanduang agung na ejan agung coy tujuh hojan agung coy tu bana jan takwi lo badan agung walaupun mandena indah ado pai agung kamayak pai agung kamatampe ho di mano na ayah barado di makot tinggal badan ayah jo agung ayah agung tupai na oh desinannya kalau dipandang nak guna to etong lamo de alanya bagi kain kapan ukuran sumbayang basumbayangi oh sudah sumbayang pak kadilape dibawa inyo ke kubur dibawa ke pandang kuburan di sinan kalau kau dipandang oh sedang berjalan jalan yola badan diri agung seratu ayah sekalian orang nam banyak mahir yang kendak lama dok inyo di jalan sampai ke tampe pandang kuburan oh dibawa sekali bantu itu nyo jawe di orang dalam kubur masuk lainnya mande sekali seto tiba di dalam kubur mair yang dalam lubang lahat oh ditutui jo papan pak dari luar baru ditimbun nyo mai badan mande ditimbun mai mande agung nampak mai kau orang timbun marato agung oh di kuburan yo pak alat tangi badan agung yo pak oh panggang sibuk mande nak betulang mande hantar kok pak dan maluruti mande oh mande di kubur nak kepulang hantar kok agung mande oh minta mati oh mande ba itu tangi badan agung Tuhan oh mai selesai parang timbun inilah sudah mai orang timbun di sinan kalau kau dipandang nam banyak tentu kababali onde nak kanduang agung kami mula babali lenak badan awak nanaya nyomaja juo pulang nambah namo buyong rapa elonde agung ayana ayah mau balik lenak awak ke rumah badua awak balik buki nak
Homandanga kato bantu itu jawabannya badan agung iyo kabake badan ayah agung nak pulang dosa mojo ayah agung tinggal di kubu mande bekok kok jago mande agung yo ya oh bekok kok jago ya dari kubu yo ya oh mande jale acok sakit-sakit jago tidur ayah mande minta air jago tidur mande minta nasi bekok kok jago dari tidur kok minta air mande agung siana kamambian mande air yo ya oh siana kamagi mande nasi bekok kok awi mande agung bekok kok lapa mande agung mande dialah tinggal di dalam tanah yo ya Honan agung menunggu tibu kubur di luar menunggu mandi sampai jago agung dak balik do ya samojo ayah yo ya Oh agung dak balik doya samojo ayah mendanga kato bantu itu baru nyumbut dina banyak oh agung ya nak etek dak elok lo nak sebantu itu awak sado basu nak kemati lape mande juatinan suci serato jo muko nanjani Hondak bulia dona sabantu itu mandanga ete nama kato menjawe agung sambil menangi ambil tangan badan ete pak honde ete nan urang badakat tan ete tahu nak dinasib mande agung ete tahu dinasib mande lacok sakit-sakit bekok kok jago dari kubur mande oh bekok kok jago mande agung kok sempat awi jago lalu siapa biar anak mande mangkonyo agung mate oh laki ku buat datan dote mencari mande ibu kamangande seorang tingate Oh ibu kamandete seorang tinggal menanga ketoco itu onde nak kandung na agung na Okok lei badangan keto kami banyak mula balik lena awak ke rumah banyak membawa pulang balik labang dan diri agung seratu ayah kau sekalian selamat tinggal ya Oh mande agung tinggal mangande di kuburan tinggal mangande dalam tanah agung balik le samojo ayat taruh ke rumah badan awak baitu kato yoma Oh tangi nyone tuangane
aye matoba darai dangarai mau jelabe pa aye mato ibu hati oi dak kamain tekan amane kakama hati omane balik sedang berjalan pak badan agung sayang jo agung ya oi nyomarato mapai rato juonde otuanganai sakit mangai onde kamagung mande kamangadu mande mati mama lah jauh kata orang mande badu sana adonyo mama badan nawa dapet mande meninggal yo mande oi ndak etong lamo ndak guna to bilang lamo bana odisinan kalau kau dipandang maalun saja badaninyo lah sampainya ke rumah baliknya dari bukit kau dipandang dibaca doa sakali doa orang balik bukit selesai sebantu itu indah tu etong lama bana oh biari sari tu biari baganti hari cukui di malam nak ketiga orang ngaji juo lampe hari sudah meninggal tumpak di badan nyopak badan agung inyo hatinya sangat ibu hati bukan kemain odisinan kalau dipandang dak guna to etong lamo dopa odisinan kalau kau dipandang agak sajo di badan agung tadi oh biari baganti hari ala seminggu 2 minggu lah sampai 3 kali 7 odisinan kalau kau dipandang bakat to ayahnya bak ma bake agung paeng onde agung anak ayah mo agung pai jo ayah pindah sekalian mama sekolah agung awak tinggal di tampe ayah di batang kapena awak tinggal na
di batang kapena awak tinggal nakkan kampung keteknya dake dari gadung sekolah nakkan ba itu kato badan ayah dari agung. Ndak guno dietong lamo rumah siasinan ya ketua agung baru menjawe badan ayah kok itu jangan agung tanyo yona. Onan jale ikuti ketua ya ketua sampai sebantu itu kok lacu itu ketua ya di maya di sinan agung ya. Di maya ya di sinan agung di sinan kalau kok dipandang maalun saja badaninyo. Tumpak di badan ayah agung nambah namonyo Abuyung Rafael na rumah jo tanah tadi nyo jua di badan ayahnya nyo jua di ayah agung yo pak. Rumahnya jua tanah jo jua lanyo jua karang badakatan salasai rumahnya jua salasai tanahnya jua pitinyo alaman narimu anaknya bau kama tampe Tuhan. Yo anaknya bawa kama tampe di maya nyo sinanana lanai badannya agung hati onda barangke naknya lai. Hosinannya agung kok dipandang selamat tinggal kubu mande selamat tinggal rumah nambah jua agung pai kamaya itu kato. Badan agung pai tabela indak to bilang dola mo bana barangke dari limo sundai batang kape nang kanyo tujuh. Kama badan kama gapai mande maningga bantu itu di sinan kalau kok dipandang di maon atau tibon dah di balela sama raju pak arah ke batang kape malape nagari balela salat tibo di kampung baru manangi juoi nyopa agung ati onda jo amande nak kabatamu lape nagari kampung baru ala nampak si simpang pale jo mande indak kabatamu kandak jo ayah payalang ape oh Tuhan lape nagari tumapak batama tuma simpang pale la nampak daerah Labuan dalam maruk leti bocah metio bakanda baindaan lape nagari Silabuan oh nampak nagari simpang sungai liku mandela jale baku buahkan anak lapai bantu
Lape nagarinyo simpang sungai lekula nampak simpang palangai. O kama badan kamangadu jo mandela mo bacarai. O lape nagari simpang palangai nampak daerah padang langaban no tuanai. Lape nagari padang laban labatobo Jokotoraya mangkonyo rumah batinggan dek mandevana. Lape nagari Jokotoraya la nampak daerah pesalakit tandek mande nyobana la meninggal tepat so nagari bertinggalkan. O lape nagari silakit tantibon dari pasar kambang lula modo jo mande pak bajauan di kuburan galak mande nyoma nantabayang otuane. Galak mandenyo anak tabayang dak guno to etong lamo lape nagari pasak kambang latibo dikasih putih dek lamonyo onda di bajalan lape nagari kasih putih latibo di ujung ayat. Kalau lape di ujung ayat tababang daerah padang tai. Lape nagari padang tae nampak jembatan nampiang pangara otuane. Malapenyo jembatan paampiang para latibo di daerah Leita Babang kuburan Cino di Maloi mantak kawakusa mande mati anak marasai dusana jauh kasadonyo omane. Indak to etong lamo nak para luto bilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang lape nagari kuburan Cino la nampak simpangnya tanah sirah lape nagari sungai sirah latibon la de suranti lape nagari si suranti la nampak kampung Lansano sampai laona di Tara.
Oena to bilang lamo wana di mainyo to tibo latibo di daerah Talua Ola penagari daerah Talua onda bajalan tarwijo tababang daerah Sungai Pampan Ola penagari Sungai Pampan la nampak daerah Tanakari Saki Josanang Kabatan Karano awak nak pamandi Ola penagari Tanakari nampaklah simpang pak di Muaro di Maluati nak kacame Jomande nak kabasu pak Ojo mane nak kabasu lape nagari simpang Muaro la nampak daerah Pasar Batang Kape Mara onda kanakan anggaran pak puku ampe patang sampai la onda ka rumanyo yo pak Hodek lah sampai onda ka rumanyo dek lah tibo onda di rumanyo agak sajolah di badaninyo baranti onda dia laman rumah Tuhan Oh baranti onda di halaman rumah lah baranti onda nyola turun baduo kok dipandang nampak di bininya pak badan Rafael Onyo sonsong sekali kalabu rumah onde abang dengan mana iko siapo bang nambah bau Hokato sampai sabantu itu bakato badara eliko kuana badan ambo mandenyo baru meninggal dia Oh mandenyo baru meninggal ba itu kato badaninyo jadi di mabanginyo ketinggal kato sampai sabantu itu jo awak di badanyo tinggal rencana kadisaran basikola menyambung balik ke sekolah dasar di sikoinyo di sekolah nyo dulu sekolah 3 di sikoinyo dipindahan Oh di sinan kalau kok dipandang bakato bininya pak sirapa elonde abang dengan banai dui awak sabantu iko anak lo nana bang bau bange Oh bakato nyo Rafael tadi dangakan bana dia elo-elo mandenyo meninggal rumah bojua jadi kau untuk biayanya bersekolah salamuinyo tamat dari SMA nak kamangadu do badan awak Oh inyo ado rumah baju pitinyo sudah nyo ambil pitinyo sudah ambil mendanga katoco itu Oh mandanga rumah mandenyo lah baju wala galak badan bini Rafael kalau iyo bang sabantu itu bawa anak naik ke rumah bang Oh bawa anak bang naik ke rumah jangan lamonyo di tepi jalan jangan lamo di laman rumah ba itu kato badaninyo Oh nyoba naik pak badan agung nyuruh naik ati rumah bakato badan diri agung Oh apakanlah de ayah danga kato ya simaan buni Iko rumah si ayah nanawak 7 onde nak kandung agung na iko rumah bini badan ayah salamo mande saki ayah disiko bini cik lain Oh mandanga kato cuy itu menangi badan diri agung patui ayah nak balik balik babi ni mudo
kanan lain ya Oba bini mudoya kana lain patuy na balia badana Odisinan kalau kau dipandang indah to bilang do bilang lamo nak paralu dia tong lamo bana Onde nak kaluang agung na na lamo jadi sabui kini na ye kate rumah na Oke ni na ye na kate rumah ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu nak paralu to etong lamo nak guno dibilang lamo bana Odisinan kalau dipandang agak sajo di badaninyo lana ye badannya diri agung pa Hosato latibo ati rumah bakato bini badanani liko makamar untuk agung iko makamar untuk tidur na Oh iko makamar na untuk tidur ba itu kato badaninyo dak para lulo to etong lamo nak kuno dibilang lamo bananyo tarui ke dalam kamar masuklah agung Hok ke dalam bilik baik Masuk agung kamilia dalam satu tibo di dalam bilik Mama nuang di bilik dalam tekana-kana mandeka Kana-kananyo amandekan luang ma itu kalau kau dipandang nak guno to etong lamo Ondak paralu do to bilang lamo banana nari sari tua biari baganti hari biari nyo baganti pakan agung lamu lai bat sekolah pa Agung lah mulai nyawa sekolah sedang dalam sekolah dasar nak guna tu etong lama duduk di bangku kelas sampai di sinan kalau dipandang agak agung sedang sekolah tiok tahun naik sekolah tak namu pikiran lanjut baik tu hebat utak anak baik Oba itu hebatnya utak anak di sinan kalau kau dipandang nak lamo dopak bakal lamuan tamat dari sekolah dasar tentu menyambung ke SMP di sinan inyo bakato bakato bini dari Rafael lain dua tiri nang kanamonyo onde abang dengan mana
Odang ade abang yo ketua ambo sekolah inyo agung nak bataga tapi tolong ambo karajo. Oh boleh dapet bala biaya sekolah kamu lainnya bersekolah kok sempatnya masuk siang bobuek goriang jonde onde jojoan sepanjang kampung bange. Jojoan sepanjang kampung ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu ndak baat do kato nyo badan Rafael kendape jo piti tambanyo dape jo biayana. Oh buwe lah dia onde jogor yang dia inyo menjojo sepanjang kampung menggale pakai talam di tujuang jo kapalo ba itu kato badaninyo yo pak. Hola nyokaban kana bantu itu mandanga kato dari ayasinan bakato badannya buyong agung asale agung basikola akarajo ya agung namu ya. Oh akarajo ya agung namu ba itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo dopa. Hoi nyola masuk ke SMP duduk di bangku sekolah 1 sedang sekolah bantu itu sedang inyo dalam sekolah akarajo badan agung yo pak. Hokot tibo kepai kagadong sekolah malang tibo nyo di siagung inyo manggale pae onde Tuhan. Oh inyo manggale nyo onde inyo menjojo juriang pisang menjojoan sepanjang jalan mahimbau juo sambil jalan bunyinya sedang jalan onde kato badan agung yo pak. Oh sedang berjalan yo mangecek bali latte onde bali latte goreng pisang ibu latte dinan banse onde jogor yang pisang Tuhan. Oba itu kalau kau dipandang nak paralu doto etong lamu nak guno to bilang lamu bana. Tio harinya pak sabantu itu kok tibolo di hari Minggu inyo karajo tarwiju manolong made ola karajo nyo Parna inyo duduk tatapnya bantu badan mande. Oco itu jual patio ari ko iyo badan diri agung sekolah lai tarwi jual tak namu pikiran lanjui. Ode hebatnya badan uta agung sajak mulai masuk sekolah dicalik nilai badan agung dipandang isi lapornya. Onda ada bangkuan nama ko 7 payah basuh 8 9 isi lapor ba itu hebat uta agung pae. Oba itu
nyo auta agung isinan kalau kok dipandang nak perlu dietong lamo banaga sajo di badaninyo. O sadang inyo sekolah bantu itu nyo duduk di bangku kelas 1 sadang dalam SMP juga de hebat utak badan agung bahasa Inggris pak. Oh sangat santiang yo pak bahasa Inggris sangat lincah guru sayang kebake inyo po lagi kepala sekolah. Oh sayang bana kebake agung tando awak nampunyo anak selagi namunyo bersekolah sampai kalangi di saran Tuhan. Oh sampai kalangi nyo adit saran ba itu kato badan urang yo ado guru na banyak 100 kepala sekolah dek sayang kebake agung pae. Hotando guru sayang kagung kok tibo nyo perintahan membali rokok ado nang kanyo suruh bali pekalapau kok ado piti balabi. Hondak pernah nyo terimo balabi piti balik piti ndak nyo ambil kabake agung nyo saran Tuhan. O kabake agung nyo anyo saran ba itu kalau kok dipandang dak guno to etong lamo. O nak para lulo do to bilang lamo bana disiko kalau dipandang sadang dalam sekolah ju dalam SMP. O kelas 1 pae. Oh dalam SMP kelas 1 biari berganti hari. Oh kok tiba balik sekolah kok ndak ada agung menggale karajo agung kok dipandang ku balo jawi karajo. Ojo itu karajo tio hari ndak paralu dia tong lamo nak gono to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo sekolah lai tarweju. Oh apa di sekolah di palamonyo sadang sekolah jo sadang sekolahnya manggali manjojo sionde 100 juga yang pisang. Olah malang tiba di badan agung awak pak sedang manjojo goreng pisang yo pak. Homara kagadung sekolah donda sangat kancang bakaja-kaja 2 buah. Honda tanggung kancang lupa lari honda mandasi honda di belakang inyo tekajui badan diri agung. Hotato tekajui sedang jalan tagalinci kaki sabala tepepe agung kabanda apa. Hosato tepepe nyo kabanda lah masuk agung masuk banda jatuh lah goreng dalam talam 100 onde balantam goreng. Ho masuk banda yo pae cukui joinyo onde Tuhan.
Cukui joinyo onde di sinan kalau kok dipandang nak guno to bilang lamo bana. O sadang tajatuanyo menangi badan diri agung laka marasai kane berang laka marasai kane bangi ba itu kato badaninyo. Hokok sampai beko di rumah laka kanai berang badan ambo kanai berang di badan mandi kanai berang di badan ayah yopa. Honde ala terserak jatuh ke banda bantu eko dek takui badan diri agung nyopili juo onde opa nyopili juo goreng pisang tuan. Adonyo pukul 10 selesai goreng nyopili ndak jadi ainyo basikola ndak jadi agung basikola babali inyo tempe mande 100 ke tempe ayah. Hodek lama juo di bajalan baju laku dipandangi. Hosato tibo di labu rumah ayanan sadang duduk bana. Duo jo mande badaninyo, duo jo mande tirinyo. Honyo tibo di labu rumah baco assalamualaikum menjawab mande juaya alaikum salam ketuaya. Honyo cali anak baju laku nak tabado pane badanaya duo jo mande. Hotirinyo yo pae berang talabie memandangi Tuhan. Oh berang talabie nyo memandangi nak tabado pane hati ayah nak tabado pane hati mande ba itu kalau kau dipandang. Oh dia aku gungai baju buyung dia aku baju Sarawak kok sampai baluluk-luluknya jawe di badan agung onde ayah 100 mande. Ambo sadang berjalan ju agung sadang menjojo onde lampak onda kancang-kancang 2 buah ampirnya geser badan agung. Otak kaju ya awak de inyo tagalinci kaki deket banda la jatuh awak deket banda de onde je goreng pisang la abi goreng kane lulu la abi goreng kane lulu yo ya. Hosarato jo onde tapi dek takui bake ayah nang goreng babau balik onde babau pulang. Ho mandanga kato dari anak nak tabado pane do badan ayah nyo ambil sekali kabek pinggang nyo buka sekali kabek pinggang nyo cabui kabek pinggang dari Sarawak yo pa. Ho kabek pinggang sadang laki bana yo didake mungko bini nyo juo nyo lambui badan. Ho diri agung yo pa balap ye kanai kabek pinggang Tuhan. Oh balap ye nyo kanai kabek pinggang tibo di punggung badaninyo marato badan diri agung iyo lakanai kabek pinggang onde ayah dangakan bana maafkanlah ya badan ambo yo ya. Ho awak jan ya di bae juo ya. Ho jan agung ya di talo juo yo ya. Ho kok salah agung minta maaf jan di bae ya. Badan agung yo ya. Tumpak dia ya badaninyo nak dape anak minta bana nyo talo jo kabek pinggang la balu kanai kabek pinggang.
Onyo elo anak masuk bilik, satonyo elo masuk bilik. Di bilik agung nyobai marasai anak kane tangan yo dibuyuang. Ora pael tadi jangan dibayar badan agung kok salah agung minta maaf. Oh tapi de ayahnya sayang ke bini muda, ayah takui ke bini muda, takui bini mudanya ke kaberang tepaso anak babae. Tepaso anak babae nak tanggung doainyo kane tangan iyo di dalam bilik badalam iyo de inyo badan agung. O sadangnya bae de ayahnya baratok badan diri agung. Onde mande nan di dalam kubur saja mande nanda ado saja meninggal badan mande. Oh marasai anak pada mandi, marasai agung anak mandi. Harapan gadang bagi ayah kamambina awak sampai gadang iyolah sampai baru matanggung. Oh ayah jahit lo bantu iko, ayah kejam lo bantu iko. Nak kajadi gadang do mandi badan agung mai. Ondak kajadi gadang no mande badan agung japui lagung anak mande pado marasai badan agung pado marasai kane tangan mande. Oh indak tatalo do batalo lai mande. Oh labak mana alo pinggan karang mande. Oh indak tabado mande badolai nyawa di badan mande. Oh rasa kailang yo mande. Tolonglah anak badan mande. Oh tolonglah anak mande badan mande ba itu kato badan inyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana. Oh inyo menangi pak nangi juo aye mato badare. Oh tumpak di badannya ayah agung tadi nyala keluar dari bilik. Oh katonyo keluar dari bilik anak cilako gadang bana disuruh menggali goriang lanyo jatuhan goriang onde kamabian nawak sajo tuan. Oh bakat ayahnya badan agung danga dia elok dangakan mana ketua ambo tumpak di pado hari kini sampai nyo malam bayar konyo sampai nyo pagi mangkok bisa jan diagi makan jo minum nak matilah nak cilako tu. Oba itu kato badan ayah mandanga kato bantu itu bininyo mandanga kecek itu galak balakak bantu itu yo pak. Hoyo bantu itu bangkok maja nak boleh jan manjonyo badan agung kok di manjo-manjoan badaninyo sudah dimangisi kadiagi makan diagi lo piti balanjo batengge parangainya yo bang.
tumpak di badan tu manyo inyo tadi di sinan kalau inyo pa ayagung ala keluarnyo pakai onda tinggal mandenyo manyo di rumah serato jo agung dalam kamar. Oh hari bertambah petang juo mengece agung dari kamar onde mande dengan bana bukaan mande pintu bilik lapa mande badan awi mande badan agung mande. Oh mandang kato bantu itu aja wapan mande tiri nang kamati layuang di dalam bilik ndak makan nang indak baranti ndak kaminum ndak mola pintu naninda. Hoka babuka doyong pintunya indah kababuka ba itu kato mendeti ojo itu bana kok dipandang nak tabadoi buat tiagung awak ja pagi balun makan pagi balun makan nak tabadoi bo dalam hati nak tabado memang hatinya. Oyo bedo kau tinggal jo induk tiri bak kato urang badan awak ba itu kato badan inyo tando layado mande kandung indak marah say mande. Ho badan agung mande indak marasai doa nak mande ba itu kato tanginyo inyo manangi pa ho lambe lambe inyo menangi lambe-lambe taisa-isa dalam bilik hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo dan bajawe dengan malam. Onan malam semalam itu babali ayah badan agung setot tiba inyo di rumah buah giro makan tadi anak cilako tu buah giro minum tadi anak cilako tu yo dia. Oh mandang kato darinya badan ayah agung sesuai perintah bang tadi nak boleh bagi makan nak boleh bagi minum yo ndak ambu bagi cie yo bang yo ndak ambu bagi doa cie yo mandang kato rupo itu dia nak matinya dia ndak makan biar ndak mati dia ndak minum padu manyusa. Oh awak saja dia tabela ola mulabana ona malamnya semalam itu ayah jo mande nyo lati dua tumpak di badan diri agung na mato nak namu lalo di malo mato namu lalo lapai yo awi puni yo makan yo balun dari pagi Tuhan
dari pagi ndak tu bilang lama banainya di dalam bilik dalam berkaluk-kaluk dalam bilik lapar paru indak tawado onde mande nan di dalam kubur kok layado bersiaru lah mande badan agung tolonglah anak badan mande tolonglah anak mande kelaparan lalapa di dalam bilik oh mande malalapa mande di dalam bilik yo badaso bana badanaya yo badaso bana ya agung sejak pagi awak mande balun makan sejak pagi awak mande balun minum hayat sanang-sanang awak kelaparan dalam bilik mawa kelaparan mana dalam bilik ndak ada ibu ayah badan agung ndak sayang seketik you kok tando ado lah mande di kampung nyo agung badusana iyo di negari awak di Lemosun dai balai lasa pulang mamande agung ke kampung nak talok do di badan agung nak talok mande agung marasai agung anak mande oh mande indak gunodo dibilang lama onan malam semalam itu inyo manangi taisa-isa basa banta de aye mato lapa badan indak tatan awi tubuh indak tabang adoma mau itu buahnya indak tawado ba itu bananya kok dipandang indak toetong lamu banari ado pukul 2 balik meningkat ke pukul 1 ala niat pak badan agung kok ado siaru mande kok lai mencali arwah mande pandangi anak mande badan mande ibola mande mencali agung ba itu kato tangi nyomanangi di dalam bilik sadang menangi-nangi ju ari ado pukul 2 malam ari tape pukul 2 malam tekalo badan dirinya sadang tekalo dalam bilik satu tekalo pak badan inyo ndak lamo inyo tekalo ari ado lo pukul 3 kamaningka ke pukul ampe kamanjawe ke pukul 5 hari ado pukul 6 pagi lah tiba di pukul 7 nyobuka pintu de ayahnya nyobuka pintu de ayah dek lah nyobuka pintu bilik nani nyo agung sadang lalu nyo elo anak sadang lalu jangan lalu ang lama yu ang anjak yawi kepada